sahabat sehat Dustira, saya Wanti. Saya akan membantu Anda belajar teknik batuk efektif ya. Batuk yang tidak efektif bisa membuat lendir tetap menumpuk di saluran pernapasan. Teknik batuk efektif membantu mengeluarkan dahak agar pernapasan menjadi lebih lega. Pertama, minum air hangat terlebih dahulu agar dahak lebih mudah keluar. Letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut untuk merasakan pernapasan. Tarik napas perlahan melalui hidung. Tahan napas hingga 3 hitungan. 1, 2, 3. Hembuskan napas perlahan melalui mulut, seperti meniup. Ulangi napas dalam 2 kali, kemudian pada napas ketiga, batukan dengan kuat dari dada, bukan dari tenggorokan. Tampung lendir atau dahak dalam sputum pot, kemudian tutup dengan rapat. Jangan lupa cuci tangan setelah selesai ya. Dan selalu menutup mulut saat batuk ya. Lakukan secara rutin agar pernapasan lebih nyaman.